Azul fell-akent, azul fell-awen. Ad kent-snemmreɣ akken ma tellam dagi, s yiɛeggalen n tesbeddit Tiregwa, yezgan ttnaḍaḥen ɣef yidles amaziɣ akken ad yeǧǧuǧǧeg, ad yennerni, ur inger ara. D kenwi i d-yusan akken ad necrek tagella tadelsant i lmend n temlilit n wass-agi i d-yellan deg waggur n Yebril, azamur ameqqran n tefsut n Yimaziɣen. Di tazwara, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt i yiwen n umaru, d afelsafi, d amusnaw. Wagi d Afulay n Madawruc, ilulen di Ssuq Ahras deg useggas n 125, yemmuten deg useggas n 170. Afulay yettwassen deg waṭas n tmura n ddunit, imi yekcem deg waṭas n yidlisen n tussna d tfelsafit, yerna qqaren fell-as. Maca yettuɣaḍ lḥal, imi di tmurt-nneɣ ur s-yettunefk ara wazal yuklal i wakken ad t-issinen, i wakken ad ten-yissin, ladɣa ad t-tissin tsuta i d-iteddun. Afulay d netta i d amaru amezwaru yuran deg umezruy n talsa, yuran ungal, umi isemma Aɣyul n Wureɣ. Deg Uɣyul n Wureɣ-agi, yessenṭeq-d awudam, awudam-ines amenzu, d Lucius Apuleius, yesɛan, ara iruḥen ɣer Tisali, anda yesɛa ccɣel, ad yili deg uxxam n yiwen n umɣar yesɛan tameṭṭut taseḥḥart. Lucius-agi ad yebɣu ad yuɣal d afrux, maca ad yeɛreq di tebwaḍt, ad yuɣal d aɣyul. I wakken ad yuqel akken yella, ilaq ad yečč tizeǧǧigin, syin aṭas n teswiɛtin ara d-iɛeddi, s anda ara d-iɛeddi wakken ad yaweḍ ɣer lebɣi-s, ad yuɣal akken yella. Uqbel ad bduɣ amecwar mecṭuḥ i d-bdiɣ di tira, bɣiɣ ad zziɣ ɣer deffir, imi d awezɣi ad ttuɣ yiwet n tugna ireṣṣan i lebda deg wallaɣ-iw, maca acḥal-agi n yiseggasen i teqqim, ad d-iniɣ, tuffirt gar-aw d yiman-iw. Acḥal n temliliyin i xedmeɣ akkagi neɣ n yisaragen, taswiɛt-agi zgiɣ teffreɣ-tt, ẓriɣ ara ahat ciṭṭaḥ tella deg-s leḥya, tella qqareɣ-as ahat mazal ur d-yusi ara lawan-is i wakken ad d-mmeslayeɣ fell-as. Cfiɣ am ass-a fell-i, asmi yemmut Mulud Mɛemmri, lliɣ akka ad sɛuɣ 13 neɣ 14 n yiseggasen. Si ṭṭaq n uxxam-nneɣ, imi nekkni nezdeɣ deg Iger Ɛedlun, nettmuqul akka tyan-d teṭṭfeḍ si ṭṭaq. Ttwaliɣ lɣaci, tikerwas, asmi ay yettwamḍel, akkenni, lkiran regglen abrid yettawin ɣer At Yanni, Tawrirt Mimun. Dinna, yerza-d ar ɣur-i yiwen n uḥulfu, yewwi-d yid-s aṭas n yisteqsiyen, tugniwin ɛeddant i teqrurt-nni lliɣ yeẓran cwiṭ ɣef tira n unaḍeḥ, d unaḍeḥ n Mulud Mɛemmri. Ḥezneɣ ɣef lmut-is, ssarmeɣ ad t-mlileɣ amzun akken yella d acu d iyi-icerken yid-s. Xuyleɣ, rriɣ-d akud d timendeffirt, almi t-id-ḥyiɣ, mmeslayeɣ yid-s. Ijbed-iyi-d yigli am yiwen n wungal ɣef yiwet n taɣect i d-yeffɣen si zdaxel n ṛṛuḥ-iw. Carweɣ mi d-tenna: "Ɛuhdeɣ-k a Dda Lmulud, ar ad kemmleɣ abrid i d-tewwiḍ ɣef tmaziɣt." Kra n wagguren umbeɛd, bdiɣ tira s uḍris i uriɣ s tefransist, d aḍris anda d-mmeslayeɣ ɣef uḥemmel ɣef tmurt n Lezzayer, ɣef uḥemmel n tmurt n Lezzayer, ɣef tlelli di tmurt n Lezzayer, ɣef tmaziɣt. D aḍris cukkeɣ iɛedda-yi, xaṭer ass-nni meẓẓiyeɣ di leɛmer, timsal-nni ẓriɣ ara amek akkenni i t-uriɣ, i d-usant uqerruy-iw, uriɣ fell-asent, uriɣ aḍris-agi. Tuɣal-d taɣect-nni i d-yeffɣen deg-i, tikwal llant kra n temsal ur nezmir ara ad tent-id-nessefhem mi ara nebɣu ad naru, mi ara ɣ-d-taweḍ tin akken n tira, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ad tent-id-tesfehmeḍ. Nniɣ-as, seg wass-nni dɣa mi uriɣ aḍris-nni, akken i serseɣ, mi kfiɣ aḍris-nni, nniɣ-as ad uɣaleɣ d tamarut. Dɣa awal-agi n tamarut, di tazwara yebda-d s yisefra, imi seg yimaren icudd-iyi yiwen n lxiḍ gar tilawt d usugen. Dɣa tlul teqsiṭ n tayri gar-aw d yimru. Uriɣ kra n yiḍrisen, ama s tefransist, ladɣa s tefransist di tazwara, sin isefra s teqbaylit. Deg useggas n 2001, 2002, ffɣen-d yisefra-inu s tefransist ɣer teẓrigin Le Petit Pavé di Fransa, à Angers. Di 2003, suffɣeɣ-d di Lezzayer amud n yisefra, mu semmaɣ L'aube vierge. Isental i sxedmeɣ deg wamud-agi n yisefra, imi xaṭer seg-s i d-kksen daɣen di Fransa kra n yisefra, ssufɣen-ten-id di Le Petit Pavé. Timsal i d-ttawiɣ ass-nni, neɣ L'aube vierge-agi, ungal-agi, amud-agi n yisefra, yettmeslay, wwiɣ-d isental n talsa, tilelli, talwit, asirem, rriɣ tajmilt i Kateb Yasin, i Bahia, Baya tin ixeddmen takult. Di 2005, ssufɣeɣ-d amud n yisefra s teqbaylit, umi semmaɣ Lliɣ uqbel ad iliɣ, tajmilt i tmeṭṭut s umata, ladɣa tameṭṭut taqbaylit, tameṭṭut tamaziɣt. Ma d-bedreɣ tameṭṭut, neɣ mi uriɣ amud-agi n yisefra, ɣef tajmilt i ttarraɣ i tmeṭṭut, tettadda-d uqerruy-iw Faḍma n Sumer, Dihiya, Faḍma n At Menṣur, yelli-s Ṭawes Ɛemruc. Tigad-agi d tilawin timezwura, tilawin sɛant ifadden, sɛant tabɣest, zemmrent di tallit-nni, di yal yiwet tallit-ines, ad d-beddent s lǧehd-nsent, s wallaɣ-nsent, tigad yettxemmimen. Ama d tigellidin-nneɣ timaziɣin, mi ara nruḥ s amezruy, twalam d acu xedment akkelli. Ama d tigad yuran, am Faḍma n At Menṣur yuran Taqsiṭ n tudert-iw, neɣ Ṭawes Ɛemruc i ixedmen daɣen aṭas i yidles amaziɣ, ɣas tettaru s tutlayt tafransist. Syin ad d-lḥuɣ ɣer tullist. Ɣer tullist, azgar-inu ɣer tullist yusa-d di 2006, deg uttekki-inu di temzizzelt n tlawin n wakal agrakal, yettilin yal aseggas di Marseille. Attekki-agi ttekkaɣ di tullist, i tikkelt tamenzut ara ttekkiɣ deg-s. Nniɣ-as ad ttekkiɣ imi fkan-d asentel n lweqt yettsirin, akken t-id-uran nitni Le temps qui passe. Nekkini ttekkaɣ s tullist i uriɣ dɣa ilmend n usentel-agi, semmaɣ-as Anagi n tudert. Xemmeɣ amek ad xedmeɣ lweqt yettsirin, sneṭqeɣ-d awudam Kahina, taqcict i xtareɣ Kahina, ad d-teḥku tudert n yemma-s tamnafeqt, di tmetti anda tameṭṭut yebran nettmuqul-itt s tiṭ teḥreṣ, s tiṭ anda nezga tt-nettɛassa, yezga uḍad ɣer lǧiha-s, ad d-taf iman-is di berra, syin ad tejmeɛ Lawerdiya daɣen d yiwet i d-suffɣen warraw-is. Kahina tettmuqul kan yemma-s, ad s-tettɛawad tamuɣli i yemma-s. Mkul mi ara truḥ ad tɛawen yemma-s, yemma-s ad s-tini ɣer kan, imi s leqraya tzemreḍ ad tessukkseḍ iman-im. Syin, mi ttekkaɣ s tullist-agi, nniɣ-awen-d i wakken kan ad ɛerḍeɣ ad aruɣ tullist, ami d-ssawlen, nnan-iyi-d tewwiḍ arraz amenzu s teqbaylit, d usuqqel-ines yuɣal yewwi-d arraz n usebɣes i Lezzayer. Dɣa ssufɣen-t-id deg yiwen ukkenni n wamud, anda i jemɛen akk tullisin n tmura akk i yettekkan deg wakal agrakal, i yettekkan, tilawin i yettekkan, i yewwin arrazen, ssufɣen-t-id deg yiwen n wamud n tullisin umi semman Lweqt yettsirin neɣ Le temps qui passe di 2006. Arraz-agi i d-wwiɣ n Marseille, mi d tikkelt tamenzut i ɛerḍeɣ ad aruɣ, i greɣ ad d-iniɣ imru-inu di tira n tullist, d tmuɣli akked usqerdec n wid yettekkan di temzizzelt-agi, wid yellan di tseqqamut n temzizzelt-agi, yefka-yi-d afud i wakken ad aruɣ ungal. Tikkelt-agi, mi tɛedda sagi, nniɣ-as tura tikkelt-agi ad aruɣ ungal s teqbaylit, iwumi semmaɣ Aɛecciw n tmes, ara yilin d ungal amenzu i tura tmeṭṭut s teqbaylit, i d-yeffɣen di yennayer 2009 ɣer teẓrigin Tasekla, tazwart sɣur Saɛid Cemmax, Mass Saɛid Cemmax. Deg Uɛecciw n tmes, ɛerḍeɣ daɣen, sneṭqeɣ-d awudam tameṭṭut, tagi d Wezna, ara yesɛun tabɣest, ad d-teḥku tudert-is, tudert n yemma-s, d wayen akk i d-yezzin ɣer-sent, teswiɛtin-nnes ara d-ɛeddint. Xtareɣ Wezna i wakken ad s-kkseɣ tugdi, ad s-kkseɣ leḥya, ad d-teḥku ɣef waṭas n temsal, mazal-aɣ nettagad seg-sent, neɣ mazal-aɣ nettseḍḥi seg-sent, mazal-aɣ nreggel seg-sent, alamma ruḥent am waman n udfel. D uguren, kra neqqar-it, tikwal neqqar fell-asent tacmat, d ulaqqa ara tent-id-nini, lameɛna Wezna tenna-tent-id, teḥka-tent-id, ama d atɛeddi ɣef nettat, ɛla xaṭer ad d-teḥku tudert-is, tudert n yemma-s, nettat, ama d atɛeddi ɣef uqcic dagi d amecṭuḥ. Aṭas n temsal nreggel seg-sent di tmetti-nneɣ, nettseḍḥi ad tent-id-nini, tteffrent kan akkenni. Deg Uɛecciw n tmes, d imeɣriyen ara d-yerzun ɣer Wezna, ad d-rzun ɣur-s, ad as-inin nusa-d i wakken ad nawi tamusni sɣur-m, i wakken ad d-nerfed aṭas n lemɛani si tudert-inem. Syenna ad testeṛḥeb yes-sen, ad sen-tini kecmet-d, ulamma teḍyeq texxamt-iw, lameɛna xedmet akken i d awen-ihwa, ǧǧet kan, dɣa ad d-neṭqen imeɣriyen, ad s-inin nebɣa ad nefres taxxamt-im, ad asen-tini ǧǧet akken yella, arwayen-nni ǧǧet-ten akken, mulac ad txerbem akk tudert-iw. Imi ma kecmen ar daxel ad afen arwayen, mulac ma ɛedlen-as, ulac d acu ara d-teḥku. Ad sen-tini, di texxamt-iw, suref, ad wen-d-ɣreɣ abruy seg uḍris-agi anda ara d-kecmen imeɣriyen ɣur-s. Ad d-neṭqen, ad s-inin aql-aɣ sdeffir-m. D tidet, iqadda-yaɣ-d ṭṭlam, ṭṭiq. Ad asen-terr Wezna, ad s-tini di texxamt-iw leḥḥuɣ mebla kukru, qeddceɣ s leḥwal ččuren neɣ d ilmawen, yerna ẓriɣ s anda ttawin iberdan-is. Am lexyuḍ yemcubbaken deg uẓeṭṭa, i sqerdcen iɣeblan-iw, ilem n wussan-iw, i teḍba tinnexsa n tyaziḍt s nnhati-w. Ad asen-tini, ilit kan yid-i, tweḥceɣ, di leɛnaya-nwen ur yi-ttaǧǧat ara. Kecmet-d yid-i deg uẓeṭṭa. Akken i d awen-yehwa tilim, afran atan ar ɣer-wen. Tebɣam ad tilim d imeɣriyen, ad teddum kan s wallen, mebla ma telluččxem d aluḍ neɣ d lmidad. Tebɣam ad tilim d id, taɣanimt, d afeggag, taɛeggazt, tijebdatin, neɣ tiregliwin, neɣ gar tidak yegren aẓeṭṭa. Tebɣam ad tilim d inigan ɣef wayen ur nelli ɣas yella. Tebɣam ad tilim d imawlan n uxxam akken ad temmagrem tudert-nwen, txaḍ neɣ tefla. Ma yehwa-yawen ad tilim d taqsiṭ n uceṭṭiḍ, d iwudam n teqsiṭ, neɣ d yiwen mebla wayeḍ ara yi-d-yemmagren s wudem n tidet akken tella. Tellam neɣ ur tellim ara? Wanset-iyi kan, d lawan ad sɛuɣ tabɣest akken ad d-sneṭqeɣ rrqem swayes yerqem uceṭṭiḍ n tudert-iw. Dɣa ad tt-id-ḍefren imeɣriyen, tinna ara tebdu tudert-is, anda ara d-temmeslay ɣef tudert n yemma-s, syin ad taẓ teqsiṭ ɣer zdat. Seg wungal Aɛecciw n tmes, lḥiɣ-d ɣer wungal wis sin i d-ssuffɣeɣ di 2016-agi, umi semmaɣ Tamacahut taneggarut. Tamacahut taneggarut, leqdic i xedmeɣ deg Uɛecciw n tmes, leqdic i xedmen isdawaniyen, timuɣliwin i d-fkan ɣef Uɛecciw n tmes yemgaraden. Xemmeɣ ad aruɣ ungal ajdid. Ungal-agi akken kan i t-bdiɣ, nniɣ-as ad ɛeṭṭleɣ deg-s, imi nwiɣ ad d-ḥkuɣ aṭas n temsal, ad d-bedreɣ aṭas n temsal, ama d tid yelhan, ama d tid yessefraḥen neɣ tid yesseqraḥen. Nwiɣ ad sqedceɣ amawal n teqbaylit, axaṭer ur ilaq ara nettu belli nesɛa taqbaylit tzad s waṭas, nesɛa amawal izad s waṭas, d lɣella, d agerruj ameqqran, ilaq ad nesseḥbiber fell-as. Acḥal n tikkal akkagi ad mmeslayeɣ nekk d albaɛḍ akkagi meqqer, neɣ imawlan-iw, neɣ akkagi imeddukal, akken ad i d-inin awal d aqdim, iruḥ yettwattu, neɣ ur t-ssineɣ ara, ad t-aruɣ, syin mi d-iwweḍ lawan anda ad t-sxedmeɣ, ad t-awiɣ s amkan-is, ad t-sxedmeɣ. D wagi i cukkeɣ i d leqdic n umaru aqbayli. Yettaru am yal amaru n ddunit, lameɛna yeḥwaǧ, neɣ ilaq, d lwaǧeb fell-as ad yesseqdec amawal i wakken ad d-yawi imeslayen tiqburen, ruḥen ttwattun, ad ten-id-yeḥyu daxel n uḍris, syin ad asen-d-yefk tudert, ad asen-yefk daɣen lmeɛna taseklant, ad asen-yefk une dimension littéraire daxel n wungal. Deg wungal-agi, Tamacahut taneggarut, d awudam umi semmaɣ Cabḥa n At Banen, nettat daɣen ara d-yeḥkun tudert-is di tazwara, imi d taqcict ara d-tekker ugin-tt deg uxxam, imi yemma-s ur tt-tebɣi ara, imi baba-s d zzwaǧ yettuḥettmen, ad tt-id-terr yemma-s deg yisem n temɣart-is yemmuten, imi tt-tekreh. Syinna, temẓi-nni tesɛedda ɣer yemma-s, imi baba-s yeffeɣ seg uxxam, terna yemma-s tefka-tt i urgaz i yesɛan takniwin, syin tefka-tt i urgaz, tazwara tefka-tt i urgaz ur nesɛi ara ddunit. Dinna, mu teqqaren Lɛerbi bu Mendayer, imi yuɣ-itt i wakken ad teṣṣer daɣen. Syin seg wagi, tuɣ argaz i yesɛan aṭas n takniwin, argaz i yesɛan aṭas n tlawin, Saɛid n At Rriḍa. Dagi daɣen ad twali lɛerc n Saɛid n At Rriḍa, ad twali aṭas n temsal i d-iḍerrun ɣer yiwen n lḥaǧ yettwassen, ḥemmlen-t akk medden, lameɛna aṭas n temsal daxel ara tt-iswehmen, ara s-yeqqimen akkenni d isteqsiyen ur ten-tfehhem ara, imi meẓẓiyet di tallit-nni anda i tezweǧ. Lameɛna mi ara d-tuɣal seg uxxam-nni, ad d-tas, ad d-ɛeddint fell-as aṭas n teswaɛtin ara tt-yerren tebbehbi, imi ad d-tas s tadist, lameɛna yemma-s ur tqebbel ara tadist-nni seg umɣar-nni. Ad d-taf iman-is, taddart ttlaqaben-tt Caca tamesluft, dqiqa tuɣal tamesluft, dqiqa ad d-taf iman-is daxel n sbiṭar n yimeslab, daɣen di sbiṭar anekcum-ines ɣer sbiṭar n yimeslab, ad s-yefk daɣen lɛerc n tmeslab, lɛerc n tlawin i tugi tmetti, lɛerc n tlawin i d-issukksen i tmetti, yal yiwet d acu tt-id-iwwin ar dinna, dinna daɣen ad d-temlil tmeslab, ad taf tisselbi-ines, nettat ad tt-taf dinna, ad taf iman-is dinna, ad twali aṭas n temsal, ad twali aṭas n, yal tamesluft d acu tt-id-iwwin ɣer sbiṭar-nni akken i d-nniɣ. Ad d-temmager yiwet n tmusnawt, tagi d tajeǧǧigt, d yiwet n tmusnawt n tmetti, ad tt-id-taf di sbiṭar-nni n yimeslab, ad as-tesselmed aṭas n temsal, nettat ad as-d-iḥkun ɣef yizerfan n tlawin-nni, ɣef d acu tent-id-iwwin ar dinna. Syin mi ara d-teffeɣ si sbiṭar-nni, dqiqa kan tameslubt-nni, tin akken i ihelken, ad tuɣal ayen ad d-tini ad yeffeɣ s tmedyazt-ines, ad tettiyes, ad tuɣal lɣaci akk ad tt-ḥemmlen. Syin ad tuɣal ad d-temlil umusnaw Yidir n Talsa. Amusnaw-agi ad as-isselmed d acu i d tafelsafit n tudert, d acu i d tamkarḍit. Dɣa mi d-bedreɣ awal n tmkarḍit, surfet-iyi ad d-ɣreɣ yiwen n uḍris akkenni. Dagi, Yidir n Talsa d yiwen umusnaw daɣen, d afelsafi, d amaru. Yessukkes-as-d i tmetti, yuɣal yettidir netta d wid daɣen ur nuksan ara, i yeddren di lɛerc n wid ur nuksan. Amusnaw-agi daɣen ad s-isselmed d acu d tafelsafit, d acu d adlis, d acu d tamkarḍit. Ad tt-yawi ɣer, ad s-d-iziken tamkarḍit, ad s-yini, aḍris: "Segmi wehmeɣ di tmkarḍit yecban tinna, ssufɣeɣ leɛqel, islexseɣ ameqqun n yisteqsiyen." Ma d Yidir s ucmumeḥ yettmerẓan d layas i d-yefser tiririt-ines ɣef ugeṭṭum n tidet yeɛyan. Seqsayeɣ-t, yettarra-yi-d. Twala tjeǧǧigt neɣ ala? Acḥal n tikkal i teɣra dagi, yerna ula d idlisen-ines llan deg-s. Acḥal d adlis i terfed temkarḍit-agi? Mačči d ayen ara yeḥseb wallaɣ. Acḥal n lweqt i teṭṭfeḍ akken ad tessiwḍeḍ akk axeṣṣar-agi n yidlisen? Akken i d am-yehwa ktil lweqt ara teṭṭfeḍ mi ara tettɛemmireḍ tamkarḍit, ur tqeṭṭeḍ ara tamussni d-yeffɣen seg-s i tt-id-iɛeddan. Ur d-qqar ara teɣriḍ akk annect-agi, ɣriɣ-ten irkelli, kra seg-sen ɛawdeɣ-asen, wissen kan nutni ma ɣran-iyi. Acḥal i tettaṭṭafeḍ akken ad teɣreḍ yiwen n wedlis? Leɛmer ur walaɣ acḥal i yettaṭṭaf wedlis di tɣuri. Ttwaliɣ-t kan acḥal ara yeṭṭef wayen ara s-fkeɣ, wayen ara d-sekfeɣ seg-s. Llan wid i d-yettasen ad ɣren deg-s? Ala nutni. D acu kan, llan wid yellan banen llan, umnen s littaɛ n tekti. Llan wid yellan amzun ur llin ara, ttɛabaden di lḥers n tekti. Llan wid ur nelli ara si lqaɛa, yerna ula d yiwen wass ur nudan ad ilin, ad sɛun takti, zgan d iseflan n tlisa yellan gar lḥers d littaɛ. Acḥal n yimeɣriyen i iṣeḥḥan? Ur ḥemmleɣ ara ad sxedmeɣ awal n tummeẓt, yettuqay-iyi di tyersi, ixenq-iyi, yettarra-yi d ulac. Smenyafeɣ ad d-iniɣ d wid yugin ad ten-texneq taẓayt taberkant n userdel. Ttnadin ad ssebrerḥen tamuɣli n tmuɣli-nsen d tmuɣli ten-yettwalin s tizzelgi neɣ s tidderɣelt. Melmi d-ttasen? Ttasen-d mi ara asen-yeɛreq leḥsab, yexṣer lxaṭer-nsen, beqqun ad kksen zzerb i lewhi-nsen akken ad yebrareḥ, ad tili temlel s i ttamnen, ad tecceɛceɛ, ur d-tesderɣil ara teblek d yinijel-is. S anda i ttuɣalen? Ttuɣalen alamma d ansi d-kkan, ansi d-qqlen, ɣer lɣella neɣ ɣer wulac ara sen-d-tenfeq tmusni-nsen. I nekkini zemreɣ ad ɣreɣ deg-s, tzemreḍ, bɣu kan. Dɣa syenna ara tekcem ɣer tmekkarḍit, syenna ara tuɣal ad tẓer aṭas, syenna ara telmed tira n tmaziɣt, syenna ara tɣer aṭas n yedlisen i yettuseqlen ɣer tmaziɣt si tutlayin nniḍen, mu yexdem tasuqilt umusnaw-agi Yidir. Syenna nettat ara tessemlil isteqsiyen i tiswiɛt-ines ad d-tɛedda, syenna ad tebdu ad d-tettak isteqsiyen, ad tnadi ad tefhem aṭas n temsal. Alamma tura tamacahut taneggarut ara yilin amzun akken ɣef tmeddurt-is, mu tsemma taru ungal, mu tsemma tamacahut taneggarut. Imi daxel n wungal-agi, tajmilt ara s-yuɣalen i Cabḥa-agi, tamusnawt yettuseqlen ɣer waṭas n tmura, ɣer kter n 30 n tmura. Tamusnawt taqbaylit yettuseqlen, wagi ar ɣur-i yesɛa azal meqqer, gar anda tettuseqel, tettuseqel ɣer waṭas n tmura, gar-asent tamurt n Norvège. Mi ara d-tbedreḍ Norvège, d Nobel. Ɣef annect-agi, asirem-iw meqqer i tsekla tamaziɣt. Tezmer tsekla tamaziɣt ad d-tḥell amkan-agi, tezmer ad d-tessers iman-is gar tsekliwin nniḍen n ddunit. Imi ayen akk i tteḥwiǧint, ayen i teḥwiǧ akk tsekla nesɛa-t, tasekla-nneɣ d taqburt, nesɛa tasekla-nneɣ i yellan di timawit d agerruj ur iqeṭṭer wallaɣ. Nesɛa imeɣriyen zaden, sɛan, ẓran d acu d-tewwi tsekla, ẓran d acu d-tewwi teqbaylit, ẓran d acu d-tewwi teqbaylit n teqbaylit, d acu d-tewwi tmaziɣt. Nesɛa daɣen imyura i yebɣan ad snernin, i yesɛan tiktiwin zadent s waṭas. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ur nezmir ara ad neḥqer iman-nneɣ zdat n tsekliwin nniḍen. Ɣas melmi kan i d-nelḥa, ɣas ungal d ajdid, lameɛna ur ntettu ara belli ungal d ajdid si Belɛid At Ɛli i d-tebda ungal, tira n wungal, lameɛna asirem-iw meqqer, tezmer tsekla tamaziɣt ad teṭṭef amkan-is, imi di timawit, imi aṭas n yimusnawen i iqedcen ɣef tsekla-nneɣ. Ad d-bedreɣ kan Léo Frobenius i ixedmen leqdic izaden i tessewhem tmacahut taqbaylit, Camille Lacoste-Dujardin, aṭas, les Pères Blancs daɣen i ixedmen ɣef tmacahut, ɣef tmedyazt, ɣef tceqquft i d-ttawin zik di berra kan akkagi. Tira-inu, ma ttaruɣ s tefransist akked s tmaziɣt, lameɛna s teqbaylit i ttafeɣ iman-iw aṭas. Yeqqar-as Jean Amrouche di yiwet akkenni n winat, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara, llan kra imeṭṭawen akked kra iḥulfan, ur zmireɣ ara ad ten-id-iniɣ s tefransist." Wagi ttidireɣ-t ula d nekkini, llant kra n temsal, ur zmireɣ ara ad aruɣ ungal, ɣas ad ɛerḍeɣ akka ad aruɣ, lameɛna llan kra iḥulfan, llan kra imeslayen nneɣ, nekkni s Leqbayel neɣ s Yimaziɣen, ula d asuseqqel-nsen iwɛer ad tettuseqqleḍ, ad terreḍ ɣer tutlayt nniḍen. D wagi i d azal i yesɛa umawal-nneɣ, i tesɛa tsekla-nneɣ. Yal amaru mi ara yettaru, mi ara yekker ɣer tira, yesɛa iswi. Asteqsi-agi yezga yettuɣal-iyi-d di temliliyin i xeddmeɣ, ttakeɣ-t ula i iman-iw, qqareɣ-as ayen ad ttaruɣ, ayen ad ttaruɣ. Axaṭer tikwal ma tettaruḍ, ad testeqsiḍ ayen ad ttaruɣ, ayen i ttakeɣ lweqt i tira, ayen i ttakeɣ lweqt i yisteqsiyen-agi iceṭṭnen. Mi steqsaɣ tikkelt-agi iman-iw, lxaṭer yal tikkelt d acu n wawal i d-ittadin neɣ d acu n tekti i d-ittadin. Segmi ttagadeɣ ad iliɣ kan akka mebla ssebba, ad tettaruḍ kan akkagi, dɣa ad yekkaw yimru, lxaṭer ma yekkaw yimru, tawraqt ad ticcig leṣwar-is, ad tesgujjel isekkilen-is, ad tuɣal kan akkagi d abeḥri i yettawi ubeḥri wayeḍ. Tamezwarut, qqareɣ-as, ahat ttaruɣ segmi ttawiɣ ttarraɣ gar tilawt d usugen, gar tidet, gar ayen i nettidir, akked usugen d uxayel. Akken ad geɣ amraḥ i yisteqsiyen, axaṭer llan yisteqsiyen ladɣa di tmetti-nneɣ, bucban kini ceɣben-iyi aṭas, ama d ayen yeɛnan tudert, ama d ayen yeɛnan tameṭṭut. Syin, deg uḍris, amzun akken i deg uḍris ttakeɣ amraḥ i yiwudam-agi d-mmugreɣ qbel, i lɛibad-agi d-mmugreɣ, i teswiɛt-agi d-mmugreɣ, ḥeyyuɣ-ten-id d iwudam, d ijdiden, sufella, daxel n twerqet, i wakken ttawiɣ-ten-id deg wallaɣ-iw, fessiɣ-asen-d s yiḥulfan-iw, i wakken ad d-saliɣ aḍris aseklan. Iwudam-agi tikwal, icebba-yi-d Rebbi, ttwaliɣ-ten amzun akken d imeḥbas i yexneq, i itezzin timendeffirt. Ahat tikwal daɣen qqareɣ-as ahat ttaruɣ akken ad tennerni targit n usirem. akken ur tettkussum ara daxel n warwayen yessagaden, arwayen akked tiktiwin tiberkanin i ɣ-ittarran akk ass ɣer deffir. D isteqsiyen ttruḥun ttuɣalen-d akka deg wallaɣ-iw, ttaruɣ fell-asen. Ahat akken ad sɣerseɣ lxiḍ icudden gar nutni d nutenti, ahat ttaruɣ akken ad tebrareḥ targit tamellalt, ad tidir ur tettmettat ara, neɣ ahat ttaruɣ ɣef ssebba akk i iɛeddan i wayen i d-bedreɣ akka, i wannect-a. Yal tikkelt ssemɣareɣ annar n tira-inu, ɣef ssebba ɣef wacu ttaruɣ. Teqqim d isteqsiyen d imeqqranen, cudden ɣer tmetti, ɣer talsa, ɣer tfelsafit, ceṭṭnen-iyi, ttaddin deg uqerruy-iw, ttaruɣ fell-asen. Lameɛna tis snat, tagi ur tettbeddil ara kulli, zgiɣ qqareɣ-t-id, ttaruɣ s tmaziɣt, i tmaziɣt, ɣef tmaziɣt. Amaru, akken yebɣu yura s tutlayt, ɣas ad taru s tmaziɣt, seg awal zwareɣ-d seg-s, ɣas ad yaru s tmaziɣt, neɣ ad yaru s taɛrabt, neɣ ad yaru s tefransist, tidet ad yesɛu imeɣriyen n tutlayt-is. Tagi i d tagella tamezwarut ara yecrek netta d imeɣriyen n tutlayt-is. Lameɛna, ma d-tekcem tsuqqilt, ma d-tekcem tseddawit, ad texdem leqdic ɣef wayen i yura umaru-nni, ad yuɣal ad yeṭṭerḍeq uḍris-nni, ad ṭṭerḍqent tiktiwin n umaru-nni, neɣ ad yeṭṭerḍeq, ad d-iniɣ, yimru-ines, ad uɣalen wiyaḍ daɣen ad t-qqaren. Tagi d tasekla, tagi i d lǧehd n tsekla, d wagi i d ṛṛuḥ n tsekla, d wagi i irennun taɣzi n leɛmer, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, i tsekla. Aḍris, mi ara yettuseqqel, ad t-ɣren wiyaḍ, ad ẓren wiyaḍ amek yettidir umaru-nni, d acu, f acu yettmeslay, tutlayt-is, amek i yessexdam tutlayt-is. Mi ara tettiḍ ɣer temsal, ula d Ṭaher Jawed, yenna-t-id yiwet akken n temlilit, timsal ttubedrent-d akk di taggara, ayen yelhan, d acu d timsal? Timsal llant tid yelhan, tid n diri, timsal n tilawt, timsal n usugen, ad txayleḍ akkagi timsal, ttubedrent-d akk-lli. Ulammer nekkni, melmi kan i d-nelḥa si timawit ɣer tira, lameɛna ttubedrent-d temsal di tmedyazt, deg wungal bdant kra n tmeslay akkagi, nebda-tent-id neqqar tura. Ma truḥeḍ ɣer talsa s umata, ad tafeḍ timsal-agi ttubedrent-d, ama di tsekla n tefransist, teglizit, lameɛna ccbaḥa n tsekla tettili di temsal-agi ara d-ibder umaru, ccbaḥa-ines ternu deg uẓeṭṭa aseklan. Amek ara d-tessaliḍ aẓeṭṭa? Amek ara tesselḥuḍ ungal-nni? Amek ara ad d-tesneṭqeḍ iwudam, ahat ay yessawḍen ameɣri ad d-iru, ad ifreḥ, neɣ ad ikreh awudam-nni, ad iḥar ad ikemmel taɣuri n udlis-nni. D wagi i d, akken qqaren, le génie de l'écrivain. Tagi d tazmert, tagi d tiḥḥerci n umaru. Syin ad teqqim, yal yiwen d imru-ines, yal yiwen akken yesnernay tasekla-ines. Di taggara, akken i t-id-qqareɣ yal ass, asirem-iw meqqer i tsekla tamaziɣt, umneɣ belli tasekla tamaziɣt, akken tella meqqret, mazal ad tennerni kter, imi nesɛa akk ayen i teḥwaǧ. Aṭas n yimyura akkagi i d-irennun tura akkagi, ferḥeɣ aṭas ma ttwaliɣ wigad i yebɣun, i yettarun ungalen, mazal kan ur sen-tettunefk ara teswiɛt ad d-ssufɣen, ama d tilawin, ama d irgazen. Ttkemmilen tira, nebbcen aṭas n temsal, xaṭer tagi d tasekla daɣen ad tnebbceḍ aṭas n temsal. Tura atan daɣen tebda-d tsuqqilt i tsekla tamaziɣt. F annect-agi asirem-iw meqqer, u tasekla tamaziɣt mazal-as amecwar d ameqqran. Tasekla tamaziɣt tezmer ad tili am yal tasekla n ddunit, ladɣa deg wungal. Tanemmirt-nwen.